受俄乌战争影响的，还有附近的国家波兰，因的国防预算是北约组织内底上悬的。初七，因的总理图斯克宣布，计划甲全国男性拢列入军事训练，建立50万人的军队，而且考虑发展核子武器。 甲乌克兰相接的波兰，伫个国家乌克兰战争爆发以来，一直有强烈的互相依附感觉。最近，美国川普政府协调乌克兰放弃领土来换取和平的做法，更加是互波兰人看甲心惊惊。除了继续支援乌克兰以外，波兰总理图斯克初七伫国会下议院宣布，计划有随时甲国内所有成年男性纳入军事训练，来应付也未显现的战争的威胁。 Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, aby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście porównywalna i adekwatna do ewentualnych zagrożeń. 图斯克讲，乌克兰军队有80万的兵力，俄国有130万。波兰的军力包含后备军人在内，要对即阵的20万增加到50万。波兰今年的国防预算占 GDP 的4.7%，是所有北约组织成员国内底上最。图斯克讲，这也无够，应该爱增加到5%。伊也甲核武提出禁止使用地雷、接束弹的渥太华公约甲多毗林公约，拢纳入考虑的选项。 Rozmawiamy poważnie z Francuzami na temat ich idei parasola nuklearnego nad Europą. Czas najwyższy, żeby Polska, wykorzystując i środki, jakie ma, a także doświadczenia własne, ale także doświadczenia na polu bitwy, doświadczenia ukraińskie, abyśmy odważniej spojrzeli na nasze możliwości dotyczące najnowocześniejszych broni. 另外一方面，乌克兰总统泽伦斯基伫北京甲川普会谈讲袂完了后，俄军就开始对乌克兰来加强攻势，用飞弹来轰炸泽伦斯基的故乡克里夫洛，大规模出动无人机攻击奥德萨的电力甲能源的设施。乌克兰陆军将领讲，伫美国停止分享卫星影像的情报资料了后，因即阵敢亲像看到目睭伫作战。《广西新闻》欧慧文编译。